Vai, Volete qualcosa? Mi sembra Babbo Natale. Anche uno dei giocatori. Senti la barba. Sì, chi è l'arbitro? Il capitano? Cioè.